ma loen siit ühe loo, mida võiks pidada nagu üheks teljeloog nende kaarte vahel. Ja see oli niimoodi, et kõige mõttetum 20. sajandi hullus oli esimene maailma sõda. Süüsopose kivi kõige rängem langemine, ilma selge põhjuse ja eesmärgita. Läksid kolm suurt kokku surmaheitusteks, Saksa, Vene ja Austria, Ungari, ja kaks ei saanud neist enam sel sajandil terveks, kolmas pudenes laiali. Kaks Venemaa partnerit, kes pealt näha võitsid, püsisid veel veerand sajandit, et siis kaotada oma üleolek alatiseks. Kõik see kokku tähendas Euroopale uhke inimsoojuhi tiitli kaotamist. Andis asemele kadeduse mõttetu märklaua vale. Ja Vahe-Euroopa väikesed võitsid vabaduse, oma jalud siis öösta surmajooksu, võidu möödaniku varjudega. See oli liisk mitte olla. Suundumine olematuse teele, tagasi pöörata, pidurdada, see on üha raskem. Teine maailmasõda oli vaid verine sirm, varjab algpõhjused sootuks. Sellest läbipiiluja saab sageli ravimatu verepimeduse haiguse. Ma siin seda pean ja sellest seda esimese ilmasõja aega selliseks, kus oli veel üksjagu selgeid inimesi, kes mõtteliselt ja siis said, mis nad tolle ajal seletasid, mis toda tasub praegu ka lugeda.